Everything is possible. Hello, my brothers and sisters. Una good morning, una good afternoon. I want to talk about our Gambia brother wey e be say dem German police kpai for Germany. Yes, me and you, we are Africans. You understand? Make we not beat around the bush. We are Africans. Where I come from, Nigeria. If police ask you, say, give am 20 naira or 50 naira, if you not even give am, if he follow you, so if he kpai you for there, yes. But wetin I dey talk be say now, one of this our Gambia brother was carrying something for hand. You understand me? He was trying to, you know, I don't really know what he carry for hand. So I don't really know what he carry for hand, where he take dey pursue the police people. So I don't know what he call happen where police come give am the kpa, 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 kpa. You understand? Rest in peace for that our brother. You understand me? Rest in peace. I don't know wetin happen, where that thing happen to am. I don't know why dem find am. I don't know wetin he commit. Nobody know. But we know say police find am go. He carry something. He wan, you understand? Use am dey pursue police. Na so dem give am the kpa, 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 kpa wey dem give am. Rest in peace to am. So one of our brother Gambia, they deport am for Germany. They say they put something for him mouth. That wey dem put for him mouth, maybe as he dey shout, as he dey shout, they come put the thing for him mouth. That wey they put for him mouth so that he no go fit shout again. That is very, very bad. You dey hear me so? Yeah, to deport person is normal. But to put that thing for him mouth, that thing wey dem put for him mouth, e too, wait, how e go take, as in how e go take swallow speech? Because that hole go go hold in tongue for mouth. How e go take talk? How e go take do many times the thing dey breathe? You understand? You know say some police for Germany, I no go lie you, some of them, dem worse pass that their former mentor before wey dey the country, wey kpai many people for their countries before, you know. Some of those their police be like that. You understand me? Very like that. Tell me how you go put that thing for person mouth make you no fit talk. I don't know. And the second thing is that he applied documents and he dey wait for, what is it called, for result to come, whether they will give am or not, they no go give am. I tell una people when you know they talk say if you apply document after 90 days, say you know can, they will give you the document. All those one na lie. Crime when e be say young person come, single person or single girl commit, you no use am compare you wey be single mother or married woman commit. You understand me? E dey different. So this our brother don go apply document 25B with the document, and he don already get criminal record before. Na him dey take carry am so. So if una like believe, if una no like, make una no believe. I come in peace, okay?